Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Zikri Awaludin, NIM 105 kelas 3 BK Perawatan S1. Di sini saya akan melakukan teknik fisioterapi dada dan batuk efektif di ruang A dengan pasien atas nama A sulit mengeluarkan sekret. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Namanya siapa? Boleh saya lihat gelarnya? Iya. Iya. Jadi Bapak sesuai jadwal hari ini, Bapak kan susah mengeluarkan sakrat. Sesuai jadwal hari ini kita akan melakukan tindakan fisioterapi dada, dimana nanti prosedurnya waktunya kurang lebih 10-15 menit. Nanti punggung Bapak saya tepuk-tepuk dan digetar-getarkan. Apakah Bapak bersedia? Ya, bersedia. Sebelum kita melakukan tindakan, apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Baik ya Pak, saya siapkan alat dan bahannya terlebih dahulu. Ya. Baik Bapak, saya sudah mencuci tangan dan saya sudah mempersiapkan alat dan bahannya. Kita mulai ya Pak. Ya. Baik, sebelum kita mulai, saya cek dulu langsung Bapak. Misi Bapak. Ya. Ini sakit nggak Pak? Sakit. Terasa sesak nggak Pak? Iya. Baik, kita tutup Pak. Coba. Oke, baik. Kita mulai ya Pak. Iya. Ini ditaruh sini Pak. Baik, nanti dalam hitungan 3 Bapak ambil nafas ya Pak. Iya. Baik, 1, 2, 3, ambil nafas, keluarkan, ambil nafas, keluarkan, ambil nafas, keluarkan, ambil nafas lagi Pak, keluarkan. Apakah sekretnya mau dikeluarin? Iya. Baik, ini Pak. Saya ulangi lagi ya Pak. Apakah masih ada sekretnya Pak? Nggak ada. Oh, nggak ada. Baik, saya selesaikan ya Pak. Pak, selanjutnya kali ini kita melakukan teknik batuk efektif, dimana waktunya mungkin 5-10 menit. Nanti prosedurnya saya bantu terlebih dahulu. Ini tangan kanan Bapak di sini, tangan kiri Bapak di bagian perut. Ini mongkok apabila Bapak batuk mungkin bisa dikeluarkan di sini ya Pak. Iya. Baik, kita mulai saja ya Pak. Dalam hitungan 3 tarik nafas. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 keluarkan. Dalam hitungan 3 tarik nafas lagi. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 keluarkan. Lagi 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 keluarkan. Udah Pak? Udah menit. Ini air hangat untuk Bapak, perasaannya gimana? Mendingan? Mending. Ini saya rapikan dulu ya. Iya. Saya bantu untuk
Ya baik Bapak, saya sudah melakukan tindakan. Perasaan Bapak setelah bisa melakukan dahak atau sekret Bapak, gimana perasaannya Pak? Lega. Oh, lebih lega. Baik Bapak, saya sudah melakukan tindakan. Mungkin apabila Bapak butuh bantuan saya, Bapak bisa menekan tombol di sebelah kiri Bapak, atau keluarga bisa menemui saya di ruang perawat ya Pak. Ya. Baik, bagus sekali kerjasamanya. Ya. Saya pamit dulu ya Pak. Ya. Saya sudah melakukan tindakan, saya sudah membereskan alat, saya sudah mencuci tangan, dan saya sudah mendokumentasikannya di buku catatan keperawatan. Dengan pasien atas nama A yang susah mengeluarkan sekret, sudah bisa mengeluarkan sekret dengan perasaan lebih lega dan lebih lancar pernapasannya. Tanda tangan nama perawat. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.